Meid huvitab objekt asub kesklinnast mitte kaugel vaikses kõrvaltänavas, Paide 9. Autoga liikudes jõuame sinna Vabaduse väljakult umbes 5 minutiga. Objekti vahetus läheduses on mitmed lastaia, kool ja haigla, nii et hoidke silmad lahti. Hoone tunnete ära värskelt renoveeritud fassaadi ja uue katuse järgi. Pidage meeles, piirkonnas on juba palju renoveeritud maju. Meid huvitab Paide 9. Kuna majas on vahetatud elektrisüsteem ja paigaldatud on uus torustik, siis mingeid halbu üllatusi selles osas oodata ei ole. Sõiduk jätame täna väärde, kuna parkimine on piirkonnas tasuta. Hästi, poisid, läheb edasi. Meie sihtmärgiks on 3. korrusel asuv Avar katusekorter, milleni pääseme remonditud trepikoja kaudu. Avar esik. Teete? Me siin arutame müügistrateegiat Paide 9.